Yaya, anong letter to? Ha? Ano? B? B. B. Very good. Ito, Yayi. H. H. Very good. Ito. S. Very good. Ito. F. Ito, Yayi. Yayi. Ito Yeah. naman. Wow, grabe. Y. Y. Ito. Y. P. P. Very good. Ito. Z. Z. Very good. Ito. V. V. Ito. Yan. U. U. Ito. Yan. Nye. X. Very good. Ito. D. D. Ito. Yayi. Q. Q. Ito. Yan. G. G. Ito. Yan. E. E. Baliktad. E. E. Ito. Nye. Yan. K. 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 Eto, anak. Ano to? L. L. Ito kaya. A. Ito. Yan. Ay, ang tagal. Anong letter yan? J. J. Ito. Nye. Bilis. R. R. Very good. O, kanta ka daw ng ABC. Kanta ka ABC. A. Lakasan mo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Nakita kita. Kantahin mo na, anak. Dire-diretso. Game. Ulitin mo. Ulitin mo. Yayi. Ay, pangit na yung video mo. Kantahin mo na ABC. Bilis, papakita natin kay Lola Nanay. Bilis, kanta na. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time, would you see when you... O, count ka daw, anak. Count. 1, 2, 1, 2,
10. Very good! Yay! Winner! Panalo